Hitluk hin tuni kan ceih dingmi kan caan hmannak a si lai. Meeting hruaitu ah keimah U Van Dawt ka si lai. Meeting kawhnak he pehtlai in le a dang a harmi chimrelnak kha U Thla Re nih a van ngeih colh te lai. Cu hnuah meeting kaimi cio nih agenda chung i kan van phawtmi hna hmun panga kong he pehtlai khan ruahnak chuahnak le Pi Ne Hmu nih a van chimmi a fiantermi cungah khan chimrelnak ruahnak chuahnak nan ngeih te lai. Cu hnuah biafunnak si lai. Cun donghnak thlacamnak ah Reverend Sang Re camnak in kan meeting kan donghter te lai. Atu cu hramthawknak thlacamnak in A kan dawtu ka Pa, caan ṭha a kan pe i kan nunnak a kan kilvengtu a hmasa kan min thangṭha ko seh. Sunparnak vialte hi nangmah nih Bawipa co ting hram ko sawh. Tuzing ah ka Pathian Bawipa kan miphun le kan ram nih a herh ning tein zeitindah khua kan khan lai tiah maw ka Pathian Bawipa city planning sui ding ah tu hi timhlamhnak kan neihmi chungah a vuiritnak a si. Lai i a dongh tiang nangmah ram kan hruai ko sawh tiah kan meeting kan thong hnga ding le kan nunning le kan tuah hnga ding vialte na kut ah pe ṭhan in kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in lawmhnak he thla kan rak cam ka Pathian. Amen. Nihin ni kan auhmi hi Christmas le kum thar he zong aa tong i auh ding zong si rih lo kum thar lei zong ah auh ṭhan te ding khi a si ko nain mah karlak vialte caan kha tampi rian kan ṭuan manh lai ti ka ruah caah ka vun auhmi si i nan i manh cio lai lo manh lo bu tein nan rat khawh caah tampi ka lawm. Nihin ni mithim deuh in auh a si. Zeicahtiah cun nihin ni kan ceih hnga dingmi hi tuan deuh i a vui sarihnak kan ṭhut lio ah meeting kan rak tuah lio ah GPC Straight Hall i kan tuah lio ah khan CPC kan pale he khan hmunkhat ah kan tuah i biachahnak zong hi biafunnak zong hi atu hi hika nan hmuh bantuk hi si. I mah chungah hin kan ṭuan lai kan timi chungah hin vei hi atu i HUSF cun Chin Women Center cun Disable Youth Center ti bantuk pawl hi eka hi biafunnak ah cuzat siseh tiah kan rak timi te hi mah kongkau hi ruah ngaingai hau. I kan planning aya in kan vei tikah atu i kan sokmi kha hmun li cang si kaw Chin Convention Center cun hospital cun shopping mall mah ti cun hotel zung mah kha kan sok cang te a te kan sok i mah kan sokmi kha rianrang deuh tein zei dengdang ah an kan chawh kan sual lai ti rianrang deuh te kan van sokmi kha si. Atu hi sok ṭhan ding ah tiah bia kan chahmi hi kan vun tuah lai kan ti tikah zei kan ti lai khan hmaan deuh in ti ruahdam deuh in khan eka kha vun tuah si tikah khan yoti um deuh lo eka 15 te hna eka 10 te hna hi pithi wunji a phak hau. Cucaah cun mi ning te hmunhma te hi kan ham a si si ahcun pe 200 pat le maw pe 300 pat le maw ti bantuk a pe te zong in mu i ham mu selaw a pawngkam khu cu kilven chih khawh a si. Zeicahtiah cun planning kal ding a si caah hmailei planning kal tikah cu hlan i kan kal ning si ti loin cu hlan i kan kal ning cu private si lo le a ṭuan khotu pakhat nih kan hmun ṭha kha hmuh dih. Khakha si ti loin zapi nih Hakha khua ummi zapi nih kan co hnga ding kan hman hnga ding hmunhma paoh kha cu i ham cio si timi ruahchannak khan kan tuahmi si caah a zei paoh si ah kan herhmi cu eka panga lawng a si ko lai. Sihmanhsehlaw eka pakhat te kan hmuh si si ahcun a pawngkam cu kan kilve chih khawhmi si ko caah Peter Wunji thana tiang a va phak tikah khin a sinsin phan ding kha si a har tuk. Cun a pe hi sok tikah hin a ni sat deuh in vawlei sining he letui i umtu ning he khan aa khat deuh in sok a hau. Cuahcun atu ah tuan deuh ah kan solo kan tin tuah lai kan van ti tikah tuan deuh i bia kan chah bantukin eka 15 Chin Women Center eka 15 te hna hi vun ruah ngai tikah khin yo ṭi um deuh lo. Cun buhu lei zong eka 15 kan kan pe kho ve lai lo. Kha bantuk a si an herh hngami ngaingai hi eka pathum a si lai pali dik ma hrawng kha si ding si. Cun a va si lo zongah hmailei kum saupi ta ca i va conh i eka pahra hlei nga va herh tik zongah tu che zong khi extension zong khi va si khawh te ding a si caah lawlaw se hi hi hmunhma hi kan hung khawhnak ding le atu Chin Pyine Asuya pawl hoi i an kan khunpiu khawhnak ding ca hin hmunhma hi vun zoh ṭhan usih ti ruahchannak in kan auh ṭhanmi si. Cucaah cun atu HUSF zong hi eka pahra siloin panga hrawng siloah a pe in te eka pathum pali hrawng i a pe zathum zali hrawng maw mah ti khin mu i tah ṭhan kho selaw ṭha hnga lo maw ti kha ruahnak kan ngei. Chin Women Center zong eka 15 siloin eka panga hrawng si ko selaw silole eka pali le something mu mah ti khan si ko selaw atu i usia phuai i lo pain khun bawng chung i lut kho ding in cun disable zong hi eka pahra kan hin hi mizoh na eka pahra ti kan hei sui ko mu kha zong kha yo ti um lo mi khi a lo i cucaah cun mizoh ṭhan selaw cun youth center zong hi cu bantukin eka pahra kha panga ti bantuk panga si lo mana pathum maw pahnih maw cia cun vawlei timi cu vei kan duh zat kha cu kan hmu lai lo nain a vawlei nih a chitmi vial kha mah te kha i tah kho sawh ti kha ruahnak um. Cu tikah vawlei tah thiammi le vawlei zoh thiammi hi kannih main committee ah hin dang kan um lo kan in bochanmi hna hi kan Vatei ti bantuk Daudau ti bantuk hi ka tu cung ngei mu uvan hu ti bantuk uvan hui ra lo te Cun a dangdang ṭuanco ngeimi tete kan in bochan ko hna. A zei paoh si ah Christmas zong si kum thar zong si a karlak te ah zeitik khin dah nan kan tenh piak khawh hnga? Mah te hi hika i kan zung i U Van Zuk te he engineer pahnih pathum ka ṭheh chih lai i cun upa a zul khomi nih kan i zulh hna lai i mah tete khan zeitik dah aa zoh khawh lai i mah zoh hnu tu ah khan zoh tikah hin GPS zong kan nei i ti GPS he zong tah siseh cun pe cu kan suai ngaingai zong hi a herh ko tiah kan ruah. Ziah cun pe cu suai ngaingai lo i ruah dam in atu kan planning master planning cauk cun ngei cio dih si kaw mah hin hitin kan van suai dih i kan van tuahmi hi rianrang tein hamnak kan van tuahmi si nan theih cio dih bantukin mu hamnak kan van tuah i mah zat ngaingai mah tiah ngaingai hi cu a vawlei zong um lo cu mah tiah ngaingai hi ham awk zong ṭha lomi si. Mah cun letuih a ciahmi te a si khomi te khi ta kan herh i khoi item 37 vai he cun 43 hrawng 43 vun tah ding ah hin thla thum thla li rau hnga ding kan si. Sihmanhsehlaw usa pe mu zei le usa kan pek lo ti kha vun thim u selaw mah te kha Christmas dih hrawng khin vun cawlcang kho selaw mah le cun kum thar hnu zong khin cun thla chungah zeitluk vial kan tah khawh lai. Mah kha kan tah chommi te a phi chuakmi tete kha pungcian i suai selaw i mi sinah pung an kan chuahpiak khawh rih lo si le pungcian te khan sok chung rih ko usih. Mah kha atu ah hin khatlei kam ah cozah lei nih hmunhma zoh kha tuzing zong hmunhma kan va zoh. Cozah lei caah harnak a tongmi caah cun zasarih 32 i aa tel lomi midang pek awk tlakmi cun taman minung hrimhrim hmun a sok tikah khua kan pek lai ti hna kan zoh tikah aa cawhkalh dih sual lai timi khi phan i keimah cu a chung minung ka si bantuk in zeitin dah an tuah ti kha cu ka vun theih ve caah mah he pehtlai in kannih kha kan hmunhma kha hitin a tlangpi hmunham te hna kan thil zo ti a um lo a vawlei bang in ham usih law a pe kha ta ko usih mah te kan duh caan mah kha te kan nan rei thei ko lai nain zei kan ti hnga caan kan pek piak ko lo ti kha vawlei ta thiammi kan nawl duhmi hna si. Cun committee chung upa zul kho nih kan in zulh hna lai. Kan zung in engineer pawl le ayasi pawl hi cu zei khom pawl an i tel lai. Mah te cu biahmaiṭhi ah chim ka duhmi si i mah he pehtlai in ruahnak zong kan ngei ti kha ka vun chim duhmi si. Ka lawm. Nan cheuh ning hi ningcang si lo. Kawltung kaw hnatlaknak in ṭha tein cheuh ding a si i cucaah cun atu nan cheuh ning hi a hman lo. Hi an kan ti. Pa Uk sin zong ah khan ka rak chim cang cang kha. E cucaah cun mah kha atu kan ti bantukin kan hnulei kan va len i khayai hmu kan va tonmi kha aa ningcang ko rua ti kan hmuh nain maka kha uitham ka cang. E cara ti ahcun maka kha chin vun kai ding a si ko nain direct in mah ka hin ca kan ṭial i mi sen kan vun thut i kan vun kal timi kha an duh lo phetan in kan tuh khan duh lo. I maka te kha cu zei khom si man na a hram in dom in a hram in a sining tu khan kai ter ding kha kan ṭuanvo nganpi kan bik si tiah hi committee nih hin kan ruah kan ruah hau lai. Cun atu i EO chim bantukin kan cheuhmi hi fak kau nawn in kan cheuh i tam deuh taktak. I anmah khayang lo pain khun bong chung in khori lo ya si i lo pain khun bong chung tu hin mek zamam in so ku si lo ma khan an kan pek pek lo cu anmah cung ah mu ti hnga i ma khan yu ti um bik hnga ti ka ruah. Ei cu ca cun ma khan cheuh ko u si law mah belte cu atu i kunsinnak kong kai he pehtlai in zeidik nan lawh cio hnga? Christmas a thaizing khi ni 28 a si rua. Ni 26 khi cu zarhteni si si lo maw? Zarhteni le ve ni 28 ni khi i peh seh law mah khin zeidah kan tawh hnga? Hmai ah nor law law u si law kan rianṭuanmi te kha cun mah i kan pehtlaih khawh lomi a si sual le January thla i vei kum thar a dih hnu ah khan can i zoh ṭhan seh law ṭha hnga maw timi te kha ruahnak sung ka duh. Cucu ruahning pakhat te ka chuah duhmi. Cun kanmah kong kai he aa tel ko rua ti ka ruahmi pakhat cu atu hi mi paw i lam kan chiahmi le minung kan tuahmi kong ah hin biatak tein harnak kan tong. I ningcang tein kan ti kan kauh kan ti zong ah i ning sin pawl nih khan a si lo a si lo kan ta nan thawh lai bang cu kha timi kha a um lengmang caah atu an duh na lo in hi ka kan kawlam hi kan tuah dih. I Cucu pakhat kan tuahmi kha kanmah nih ṭha tein planning committee pawl nih ṭha tein kan tuahmi le pakhat rak ra mu mi mi pha nih ṭha tein kan tuahmi kha inn ngeitu nih ningcang tein amin an pek ding a si nain an al mi tam tuk i salaka pawl nih hin hnan hnawh tuk kanmah duh ning kan tuah lai tiah an aupi ve. Cucaah cun kanmah nih kan tahmi kha kanmah nih kan tahmi kha duh loin anmah inn ngei pawl nih an duhnak khan thonpiak le tuah kan timh hna. Cucun mah kha hrimhrim mi biatak tein kanmah hi hika in master planning committee zong hi ṭuanvo kan nei dih ko i mah ah khan kanmah a ṭhutku committee he he sui le ochozi hmu pawl he sang ochozi hmu pawl he biatak tein ṭuanvo lak in cawlcang ṭhan kan hau lai ka kha EU nih ne thin kan chim piak te lo kan duh. Atu ram nan vun kan kaupi zei ma cu kan ong min ti lai. Atu ha ma kong ah khan kan ong min kho lomi zei dah si kan ti si ahcun EPC lamkap nih ah tu hi a ci ci pe kan chuak. Zei ruang ah kan ti ahcun EPC pine hmupa nih khin nan kau kho lo nan tong kho lo a ti hna i tu kan ni zan ti ni lam a chun mi hna zong a vun ṭhawl hna rin a ngol hna. Cucan ma kha zong kha pine a sui ah cabinet meeting nan kai hna ah ma phunphai te zong kha chim thiam a si ahcun tha tein chimpiak kan duh ngai. E ma kha khi kan tuah tung i ka dang kan tuah tung i EPC lam hrawng hrang kan tu kan tuah tung lo si ahcun kan tuah man zeihmanh um lo. Ma cun ma kha vei lei hi EPC lan khui in pin lei din lo tiang lam chiahmi ah khan a dawn khantu cu EPC lam khi a biapi bik in kan zoh ṭhan a hau te lai. Ma khi zong khi ka dir bu ah ka chim bia. E cucaah cun tunai zong a kai ṭhan mi zei si kan ti si cun hlan i lam kan vun kau mi ah khan a sang deuh kan thei kainak a har deuh cucaah cun kanmah tein okay dal hnih dal thum te dal kan i rual lo ti a timi hna an um i a dih ka u van den tein ka va zoh i atu kan tuahmi platform a cung in vun khuhmi a cung khan pe thum pe li hrawng khi a um rih. Mah khi khi kanmah tein kan i rual lai kan ti. Mah ka kha kan rual ter hna si cu a tangpi ah platform kha um lai i cun platform cung in kan rual lai an ti si le mi kalnak kha ti lai lo hui. Mah kha pawl tete zong kha tha tein kanmah pawl nih hin kun sin in tha tein zoh zoh than in tuah a hau rua lai timi hi ka thinlung ah a um. Cucaah cun solo nih anmah le ṭuanvo an ṭuan. An ṭuan ko nain an thinlung ah hin annih kha cozah rianṭuan an si tikah mi ngaihchiatter kha an duh lo. Daisa pisan a kai sual lai ko ti an phan caah. Cun an tuahmi paohpaoh hi atu cherry la ngai te nizan ti ni kha ka va check ciammam i pe hlei riat timi kha hlei ruk le hlei sarih in a tla dih. Selo nan tuah ṭhan lai ka ti hna i mak kha hri ka zamter hna i thung ka phut te ti hna pi hlei riat in. Ural kham lu siang nan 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 zo pa lo upa nan si deuh ka ti hna. Cun kan te kha miu dun lam hrimhrim ah hin kanmah nih zohpi ding an haumi an tam. E kei zong hi nupat ran kan timi tete zong hi cucaah cun hi hi lawng hi si loin makha tiang khin biatak tein ve ṭuanvo kan lak i kan cawlcangh lo si ahcun kan duh ning le aa duhmi hi ve a dangpi si lai timi te kha ka thinlung um ca cu te cu ka vun pehpar. Bawlung queen te hna pawl kha eka li eka nga cun a kal kho lai maw? Cun zeilo Palo palo thu. Vei kha zeilo kan timi kha sem zung kan timi hna kha eka tlawm tuk lawng khan kan kan i za lai maw ti kha mah te kha bawlung queen ti bantuk le stadium zong a tuai ti kha maw tu Reverend David Sui lo kong hrang kha mah kha pawl kha ta na um lai ti kha Ko ti mya mine ochim mu kha si ဥက္ကဋ္ဌ se mine ochim mu le khai ochim mu ni cu hlan in rak tuah tawn mi kan lekhan duh lo ruangah a ningcang si lo ruangah atu hi mah palen in kan suai mi si mah palen ta khan pawl tu kan nei ani nih an kan sersiam piak bal lo ke nong hun than ka si ko nan mu ara lengmang mi khe ochim mu le mine ochim mu le kan khua kan ram sersiam bal lo kuat cia lengmang hmun an pek hna an pek hna hmun tha papo private nih a thil ti kho tu pa nih an hmuh lengmang mah kan duh lo caah hmun tha cu zapi ca siseh cun zapi si loin private cio nih inn khat cio in kan co hnga mi kha cu aman hmunhma te um ve ko seh ningcang tein ti kha kan duh ruangah mah palen hi kan suai mi si caah kawtung kaw tin kha a ngai tin kaw kaw tin lo in kan kan sok mi zong hi kawtung kaw thok khan se rak hal an ti te hnga ding si kia than hnga ding kha si cen ka sok cang nu kha tiau in kan hal mi kha si cang kan va hmuh le hmuh lo kan dah mu tikah ani nih sok cang sok hmasa bik kan si timi te kha chim kan duh caah si zeitin nan ruah cio pakhat mu mah ti cun 26 le 28 hi kun sin usi timi cu kei cu kan hat la ngai mah kha kan zum pawl zong a si khawh chung in tel khawh kan i zuam lai i mah te kha ve kei cu kan hat la ngai zeitin dah ve kun sing hnga mi kanmah kan u le thiam taktak mi nih zeitin dah nan kan ruahpi lai timi te kha si cun lambe ji myong keisa hi kan chim cun rau ngai lai te atu ah hin lam cu har tuk kan cheh tu lam cheh tu hin sa Robin te hi ka pa le nan ni tel dih ko mu kan zung ah vui tampi vui nga ruk meeting kan ton hnu lam kan kauh mi si mi hi kan kauh mi hi solo i nih an i thawh i a pi in la fawn lo Jimyong an caw tikah khan a kam te a caw hna selaw u le ma sen le ma duh kha a lulu ra ṭhan hnga ding kha si siloin an khua cia khua cia in Jimyong an caw tikah inn le Jimyong karlak ah pe li pe nga in pe sarih pe riat tiang a lawng mi zong pe sarih pe riat tiang cun kan kawlam nan theih bantuk si hitin an tuah mu i bucho lama zong matin a tuah tikah Jimyong tuah ciami kha a zeiti ti awk ṭhat lo caah matin kan hei um ko i solo i pawl zong cu kan hei hnih lengmang hna nain annih tu kha cu nan theih bantukin lam ko le le vei kha an lung thinlung chung um lem lo i an budget i tuah khawhmi lawng kha an thinlung chung um tiah kan idea cu a lo lo ngai kan khan che zong a lo lo ngai A zei paoh a va si ah kum hnih kum thum maw kum li kum nga maw mah kha a va rawk ṭhan le va ser ṭhan hnga ding va si ko caah mah karlak i private pawl nih an cucaw lo ding kha cu biatak tein kan tan cio hau. Atu ah inn nga hrawng an si. Inn nga hrawng an si. A ngaingai cun myone nih khi maw lo te. I myone nih hin ṭuanvo tampi a ngei. Sipin myone nih hin committee zong kan ngei. Vuanṭhan zong a si tampi um engineer zong tampi kan khanh hna. Myone nih ṭuanvo a ngeihmi kha ti duhnak thinlung zuamnak thinlung ngeih loin ti um sawn a um caah mah vialte cangmi si. Sihmanhsehlaw nu le pa nih mine zong cu keimah minung an si caah ka u sawng hna lai i si khawh chung ka chimh hna lai i pine engineer pawl he pine vuanṭhan pawl he keimah he nu le pa he kan i bawmh si ahcun hi cu vai si khawh chung cu kan kham khawh lai timi kha zumhnak ka ngei. Cucaah cun atu hin o kan si lai tu Hakha kitchen nih a si cang. A si va ṭhet ṭhan u, va ṭhehter ṭhan u ka ti a ṭheh ṭhan. A ṭheh ṭhan i a si ṭhiam. Vui hnihnak tiang an ṭhehter ṭhan i atu i a simi kha cu tlawmte cu voi Jimyong kha cu a cucaw ti lo kan ti lai cu. Jimyong tuan deuh ah khan Jimyong bak khan kai ding khan tactic kha tuah Hakha kitchen nih mu. Mah ti cun Uvan Lian cu si. Mah ti cun a dangdang nih khan cucaw ding khan vun tim nih khan kham dih hna tu hi stand by minung nih hngak hna ti kan kan ti. Hmailei ah hmailei ti cu kum voi bak he atu a ra lai mi ṭhal bak hin platform bak minung an kal dih lai. Jincaw kan suai lai. Cycle le motorcar lawng hi lam lai fang kal ding a si. Minung phiatnak zong kha a yong te kan tuah hnga ding kha si. Platform minung kal lai cu sayama ma ngiong te ti bantuk mu. Kan pastor si ko. Kan ana le lo. A cungah pangu chia dih. Zeiti hmanh minung kalnak ṭha lo. Kha zong kha zeiti hmanh kan lehkhan khawh ding. Lema pakhat te hmanh Jimyong cung kha cu cu kan khan lo. Kha kha cu an cu cu ci sia cun trin kan pu te ha suai me. Tia kan suai ko lai. Kan ram ca kan khua ca kan tuan kan ti cun tia zong suai ngam kan hau cang. A chan nih ngeih cang caah mu vei a caan nih a kan pek cang. Cucu si caah cun a chimmi hmaan ngai te i kha kong kha a te sei kha ka ceih ṭhan caan zong te lai. Tu lawlaw se cu nan kan theihpi dingmi cu upa nih rak ngiatpi cio lam ah cipi ahodah cu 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 lo timi kha sipin ah myone zong a pi ne zong ti kan pu ma khan bitak tein kan engineer pawl he cun nanmah herh si cun khua khuapa zong kan i auh hna lai. Ma khan bitak tein kan va kham hna lai. I minung cu an im nang chim hmasa cu hau, an tabo paoh ding chim piak hmasa cu hau. Cu hnu i ngah lomi kha cu upadi ning kal ko lai timi te kha si ko. Te cu selaw atu a vun chimmi cung ah khan nan hna tlak ko hnga lo maw? Cun kan pale patai te dadau te cun hika i kun sin a thiammi nih tah si khawh chung caan nan kan pek kho hnga lo ma timi te kha kan si kan i nawl duhmi hna si. Kawlei do aya sin nih a pek khawh tiang lawng kan sok khan cun kan duhmi kha kan khek lai lo. I kap khat cu zei kan tuah hnga lo ma an kan zo lai lo. Cun kan herh zat kha cu sok ko ding si tiah ka ruah. Cun kan herh lo pi i ka tam tuk va sok zong kha dawh lo mu a pek kha. Cun kun sinnak kong he pehtlai cun ahan kan u Van le Hawikung Hawikung he ra selaw ani hmuhtonmi tampi ngei mu. Ka hal tuah selaw tin transport kha cun a hmun hi tam pah lai ca khan pa hu nih hin hmun khat kan hruai seh, pa kung nih hmun khat kan hruai selaw. Cun alutama hlan hau lai maw ti kan rang do hnga mu pi cu sui herh cun cun GPS cuan cin tu zong kha phoi khat pakhat i bei selaw kan rang hnga tiah ka ruah. A biapi cu pakung le kawivan hi tuih chung an ngei cang. Kan nih hi mithar do bantuk hi kan tlak tikah mu khual a sau tuk kan um tik khan. Pakung le kawivan ti. Phoi hnih ah ṭhen hna te. Oh, phoi hnih khan kan rang do lai i zulhpi nak khan mu. Pakung nih pakhat kan hruai seh. Kawivan nih pakhat nih pakhat kan hruai selaw. Mah cun kal selaw. Kal lam i tonnak suya tha di. Mah kha a zei paoh si ah ai ru bau si ti khan mu. Pei a zei paoh si ah diesel kem nih ka ṭheh lai i kal lengmang kiar lengmang ka si. Cucaah cun motor tu um hnga ma diesel ke nih ka ṭheh hnga. Min caw kha kan kal zat mah kha kan cah lai. Hi nu zong ah kan kal ṭhan lengmang te lai mah ti zong ah a hlei cio ke zong cu zei khom paoh si ah ṭuanvo ka lak ve rih hau i mu. Eh, ṭha ko ne long ko. E cu cu pahnih pathum ka hau lai. A hau kan ngei kan ngei kan ngei ko. GPS kan nei e. GPS kan a rau deuh bak i ti bia. Hello. Pe cu ka tha ve. Karam chon a cun pe cu ka tha ve. Pe cu pe cu ke ma zong ka ngei ko. Mah cu pa uk nih pei minung tu kan khui te lo. Kan khui la lo atu um mi vialte. Ka ti duhmi cu khika le i tu i anmah le thana saya aa pehtlaih lo zong aa pehtlaih lo kho men sinain kan pa pakhat na um mi. Cun hika hin sipin committee zong cu a ra khon ung zong cu a ra khon lo i ka ti lengmang mi cu myo ko king kung in kai lak thei ni in Hakha myo din kan tuah lengmang i a dang dang cu hmu kan ceih than te lai. A bik in a herh bik mi cu nazi sin i mei lo mi khi nazi sin i mei kan tuah lo mi nih khin a tampi ningzah kan tuah piak mi khi. chim ko u si law mah khi chim nak kan hmang. Ei cu kan nu ne tang kan pek hna u law. Ve tangka kan neih lo zong ah anmah inn pa chak thlang khi le chak lei thlang lei hna khi tha tein sponsor hal ko an si. Kan chim hna si cun anmah hmanh nih an ṭat lai. Cu zong zong ah khin khi a sulpang um lengmang. An i ching, an i vel, an i ve kha. Mah ka te kha ka sia lo. A thurhnawm na hei ti bia si. A thurhnawm. Mati si le a zei paoh te cu kei hi zing zingka te ka le zan pahra hlei khat tiang lawng zung ka kai chun pho pho a sui a sia bin nia ka thei ko. Ni atu zong tu va kal ṭhan ning ka si ka ngaithiam ko law. Zei kan ti kha atu hi a chimmi chung te khan EPC lam kan kau i EPC pi nih hmun i a duh lo timi te kha mah te kha ken nih voi ka chim tuah lai. Mah kha na chim na Ka chim lai lam ko i duh lo hi aho hmanh nih duh lo khawh si lo. A ṭhawl hna ni lai hna ka ṭhawl hna. Kan upadi nih ngei i lungwa duh lo khawh si lo. Asi cun a duh lo cun zeidah cawng piah lai. Maw amah nih mi ma si. Sila zapi lam le makha inn pakhat khat ca ṭha saya pakhat ṭha saya zong hi a so u dihlak hi sipin kum set lawng inn sa cang hna seh ti si ming chuak cang cu mu. Ma tiang kha sipin kum set lo ṭha saya nih duh po inn an sak private lawng kan ci chiat tikah thong planning kan mah planning vialte kha rawk dih lam zong kha rawk dih ti kha si. Cun ṭha saya zong nih a kan al kho lo. Cucu ana ka piah bia si lo. Kan phunglam nih ngeih caah mah cu cun makha kem nih ka chim lai ka hal lai i cun a hun dah caw ma lam cu. Chumsang tau Na chumsang si lo in a ṭha nak kan ta. A ho ka si timi kha. Solo hi. Solo hi ti. Oh solo hi cu a poinak cu makha si. Kan mah unau lawng te si ko soi bia cu si lo. Makha si. Mi pakhat he lampawng ummi pakhat he biachim an huam ti lo. Makha poinak si. Eh matin jimyong makha kan tuah piak hlah ka le khin tuah cun ka le lam lei kan thong ko. Khang ko lam bang nin ko. Makha atu kan sang pawl kha ni khan tlawmpal tein chim thla re rat le cangka ne kanmah Laimi ṭha deuh lai le tiah vai kan in hna miang rak cawkter hna ṭhialter ṭhan hna ti khan an ti. Kawl hmanh ra seh ṭha deuh lai ti an ti. Sinain kan an va theih lo caah si ko i mu. Asinain a ningcang te kan cawh sun pe nga pe ruk atu kauh ṭhan ding si ma. An in riba kal ding kha si. Ma tiang kha si. A zei poh si ah kha na ti cio bantuk in te hihi lam ko mi kha cu soloi zong ka ti ko hna nan ti kho lomi ing sin kha cu kanmah rak kan hruai ko kanmah in kan chim hna lai. Kannih cu anang kan ti colh hna lai lo siu kan ti colh lai mah mah a thei lawng te kan si ah kha cu. Cun a nem nang kan ti cun pu chola men ziang kan tuah kho ko cu. A hun i sut ka ṭit lo. Taisa pakhat te lawng kai ko cu mu. Taisa pul hrawng kai lai kan timi kha pakhat te lawng kai i mah zong cu kio ting ṭhan ko cu. Mah kha si ko i simpia cun theithiam ko lai. Cun EPCP nih mu cu kanmah te tak khan si lo pi tlawmpal kir lai si. Kan khua kan ram ca zei ruah lai. Lam cu bi ko seh ti ko lai cu. Tuan hlah u a ti bak na a lian hna i a Ka bek ka rong nan um cio ko nu le pa nan um ko mu kan ni khan personal in kan chim sa. A dang um lo cun cun tongter ko lo. A donghnak ah Reverend Sang Ren nih thla kan campiak lai cun kan meeting kan dongter lai. Cun hnu ah committee structure kan tuahmi te kha kan van phot ta te hna lai. Lianngan bik a kan dawtu Bawipa kan Pathian nihin ni caan ah sunglawi tein kan khua kan ram sersiamnak Master Thawng Planning he pehtlai in Bawipa meeting tuah khawhnak kan hmuh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Bawipa hi kan i ceihmi le Bawipa rian ṭuan dingin biachahnak kan ngeihmi te hi tlamtlin khawhnak hnga ding caah nang nih kan bawm law kan zaangfah. Bawipa kan khua kan ram nih herhmi kan miphun nih herhmi maw kan pa kan theih lo sersiamnak kong he pehtlai in Bawipa kan nih ṭuanvo kan lakmi vialte zong hi Bawipa cozah sin a phak tikah a tlam a tli nih Bawipa kan Pathian tlamtling tein hmun le hma kan hmuh khawhnak le Bawipa kan ngeih khawhnak hnga cun Bawipa kan te kan fa hna nih an i lawmhpi i kan khua kan ram zong hi Bawipa a thianghlimmi le a dawhmi le a tlam a tlingmi le Bawipa mi sinah zahpi lo awk in Bawipa a dir kho vemi a si khawh nak hnga ding caah nang nih Bawipa kan bawm law kan zaangfah ko te na sinah thla kan cam. Bawipa ni ni caan a kan hruaitu bik a simi kan Bawipa kan ti ne hmu thawk in kan i vialte zong kan sia Bawipa a ṭhit a hruaimi hika pine zung i a ṭuanmi vialte zong an siah nang nih Bawipa lam kan hruai cio law kan khua kan ram caah ṭuanvo kan ngei ti kha fiang tein Bawipa pumpak cio zong i hngalh in maw kan pa kan Pathian ram le miphun dawtnak lungthin te he ralṭha tein Bawipa zuamnak lungthin a ṭuanmi kan si khawh cio nak lai nang nih kan zaangfah law kan bawm hram. Kan meeting kan donghter le nupin lei zong i Bawipa pumpak cio kan rian ṭuannak cio zongah lam kan hruai lunglawm te ni ni tlak khumui tiang caan kan hmanter ko tiah kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen.